Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой регионалон экологон конференци. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы залы ӕрӕмбырд сты хицауад, ӕхсӕнадон ӕмӕ экологон организациты минӕвӕрттӕ, стӕй нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы экологон ӕхсӕнады сӕрдар Рашид Исмаилов бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Амынд цы куыд ис, афтӕмӕй сараздзысты зонадон-экспертон фӕз национ проект «Экология», зӕгъгӕ, ууыл бакусынӕн. Рашид Исмаилов ӕмбырды архайджытӕн радзырдта фидӕны плӕнтты тыххӕй ӕмӕ цы проектыл бакусынвӕнд кӕнынц, уыдоныл. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кодтой ахсджиагдӕр экологон фарстатыл. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы экологон ӕхсӕнад бафыста бадзырд Кавказы бархионты ресурсон центримӕ. Уый руаджы фадат уыдзӕн ахсджиагдӕр экологон фарстатӕм фӕсивӕды ргом аздахынӕн. Ӕмбырд сарӕзтой Уӕрӕсейы экологон ӕхсӕнад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Ам тынг лӕмбынӕг ныхас ӕрцыди экологион фарстатыл. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы фарстатӕ Ирыстонӕй тыхджындӕр никуы сты ам нӕ федералон окруджы. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ цас фылдӕр адӕм архайой ацы хъуыддагыл, уыйас хъару фылдӕр уыдзӕнис ӕмӕ нӕ бон фылдӕр бауыдзӕн. Емӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын мӕ дзы мӕнӕ чи радзырдта, уыдон хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстонӕн йӕ хабӕрттӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уой.